Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak ngai rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak dam nan um cio lai ti ruahchannak ka ngei. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin February ni 11 zan tu bantukin thawngpang kan theih kan hngalhmi tete tawifiang tein hrawm khawhnak caan ṭha zong kan van hmuh khawh ṭhan caah khan lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin cu thawngpang ka von zoh tikah thawngpang ṭha le thawngpang pipa nga he a tlawm i sihmanhsehlaw pahnih pathum te a theitu ngaitu hna caah ṭhahnem santlai si ko lai ka timi te kha pahnih pathum te kha kan van hrawmh hna lai. Cu hlan ah cun lunglawmhnak bia van chim ta ka duh i dothlennak ding caah tangka pek ding kan timi he pehtlai in nihin ah khan minung pahnih nih dollar 100 veve an van ka kuat ṭhan le lunglawmhnak tampi ka ngei. Hika hin a rak ka kuami pakhat he kan upa pakhat he a min kha ka min cu rak chim duh hlah hei ti caah khan BSB ka van ti i a min tawinak si lo mu, a min tawinak nan nan hngal lem la lo le nih nih tha ka pe ngai ngai mi si i le tutan zong ah hin tu bantuk in dothlennak ca pek ding timi ah dollar 100 tu zing zinglei a thawhka bak ah a van ka kuat i lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah Pi Ngun Pen ti si i anih hi kan hlei zong ah tangka rak ka kua cangmi Reverend Lawm Cung Nung i hringtu a nu a si. Kum 84 a si i mah cucu ka thawng chimnak ka biachimmi tete tlolh lo hrelh lo tein a rak ngai pengtu a si i tha a rak ka petu le thlacamnak zong in a rak ka bawm lengmangtu si. Le amah he kan chawn kho lo nain a fapa Reverend Lawm Cung Nung he kan chawn kan chawn tawn i nihin zong kha kan chawn i vei thazaang a rak ka pek tuk ke zei kan ti la rian a ṭuanmi hmanh si lo, kum 84 minung cu rian a ṭuanmi hmanh si lo i fale nih zohkhenh chom tein khate khan khua sami si ko, fale sinah ummi si ko. E, mi nih lakphak dinnak an ṭhenmi a duh herhmi te cawknak i an ṭhenmi te kha hmang siang lo tein aa chiahmi kha tutan ah Salai Lian nih dothlennak caah thawh ding tiah timi ah hin ka thawh ve lo ahcun ka siarem hrimhrim lo. Zelen hei ka kuat piak ko law tiah a fapa Reverend Lom Cung Nung kha a van fial in hin a khan a van ka kuat colh. Le khat lei kam ah cun ka lung hna a ṭha lo. Mah nih ṭuanmi, hmuhmi silomi nih laksawng ṭhenh chommi te dothlennak caah tiin atu bantukin a van pekmi ka hmuh tikah hin kai lawmh rualrual in ka lung zong a ṭha lo, ka ngaih hna chia. A ruang cu kum 84 minung cu dothlennak hi teinak va hmu hmanh u silaw a theipar a zun manh ding le a hmu manh ding hmanh a si lo. Asinain hi kan pi Pi Ngun Pen hi dothlennak tha pe taktak mi si a ti khawh tawk in amah nih thawh kho pe kho ti lo hmanh selaw a fale chungin a thawh kho a pe khotu a ummi hna he a fial i dothlennak caah hin pe u, ṭang u tiah a chim pengtu a si ti hi thawngpang ka theih tikah tutan zongah amah a ṭuanmi si lomi nih an ṭhenhchommi te a van thawh tikah hin ka lung kai lawm khun, kai lungsi khun. Cucu midang zong nih cawn awk cawn awk tlak tiah ka ruah. Tutan ni tangka thawh ding pek ding kan timi lawng ah si lo mu. Ram le miphun ca kan ram kan miphun a zalennak ding ca i mi tampi nih rian an ṭuan cuahmah nak ah hin mi tampi cu tu bantuk kan dothlen kan halo minung lam kan thi kan kan lo a rawk ti a ruatmi tampi kan um. Cun dothlennak cu a ṭuanmi ṭuan ko hna seh, a tuahmi nih tuah ko hna seh, tangka zong thawhmi nih thawh ko hna seh, hei ti bantuk a ruatmi zong kha tampi kan um. Asinain hi kum 84 a si cangmi kan pi hmanh nih atu tluk in dothlennak caah a pek i a pe khotu le a tuah khotu, a ṭang khotu a fale zong a si khawh tawk in a fial pengtu a si i a theipar a tep manh ti lo dingmi hmanh nih kha tluk in an ṭan si ahcun thazaang a nei rihmi, rian a ṭuan rihmi, a thawh kho rihmi, a pe kho rihmi, a ṭang kho rihmi mino kan daithlang sual maw ti kha ka thinlung ah khan tampi a ka ruahter ngai. Atu bantukin thazaang rak ka petu ka pi Pi Ngun Pen cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si. Pathumnak ah atu naite ah khan YouTube nizan ka video ah khan dirkamhnak ding cha tiin super thanks peknak in Ting Zalian nih khan US dollar 15 dirkamhnak a van langhter i amah cung zong ah cun kai lawm taktak ti kha van chim ka duhmi si. Atu he kan tling pah thongthum cu a tling pah ziahmah cang nain cawn naruk ni tiang khi van kan hngak law cawn naruk ni ah kan van in kuat la a timi te hna zong kha an van um caah khan tuzarh chung hi cu van in hngak law law hram ko usih law nikhat ni lei tu ah khin tlamtling tein kuat khawh kan van zuam lai timi te kha mipi sinah khan van in thanh hna ka duhmi si. Okay, tu cu thawngpang ah kan van kal cang lai. Kan theih bantukin kan ram thawngpang cu nikhat hnu nikhat kahdohnak a zual vei ah AA hruainak in Erauti Makuai cun Yakhan le khika hrawnghrang mu chungah kahdohnak biatak tein an ṭhuat tu an tuah cuahmah lio si kan theih kan theih ciomi si. Cu bantukin Kachin ram zong ah hmun kip ah kahdohnak um KIA le a ṭuanṭi hawi a ṭangṭi hawi hriamtlai phu hna nih sakhan pakhat hnu pakhat an lak thluahmah. E, cun Chinram zong ah kahdohnak atu hi Falam peng Tuphei lunghawh hiti bantuk hrawnghrang ah khan mu biatak tein kahdohnak a fah cuahmah lio si. Le atu hi kan Chinram lawng si loin Kawlram hmun tampi ah ralhrang nih bom nikhat voihnih voithum a thlak lonak kha a um lo. Bom a thlak ngakchia nu mi sawsawh khuami a thimi an tampi kanmah Chin miphun lawng nih kan rak tuar lo. Kawlram lei zong kha tuarmi tampi an um i nizan zong ah khan Falam peng Lunghawh Lunghawh khua ah khan sac nih ralhrang nih khan bomb an van thlak ṭhan i minung a thi lo kong cu thawngpang ṭialtu The Rihli Voice nih khan a van ṭialmi si i minung a thi lo kong cu an van ṭial lo nain inn le lo a zeimawzat a rawkmi hmanthlak kha an van tarmi um. Lem kha kha si i Chinram ah siseh hmunkip kakip khi thlanglei Matupi Mindat Palewa lei zong ah khan seh mu i kha vanlawng in bomb thlak i inn le lo hrawhpiak sualnak ngei lomi mi sawsawh hei ti bantuk pawl nunnak a liammi a thimi kha kan Kawlram chungah hin an tam chin thluahmah. Le cucu zei ruang dah a si kan ti siah cun ralhrang ralbawi hna nih khan thinhun thinhun in thil an tuah. Thinhun in thil tuah cu ṭih a nung ngaingaimi si. Hriamnam meithal hei ti bantuk hriamnam i put bu in thinhun thinhun in rianṭuan thil tuah cawlcangh biakhiahnak tuah timi cu kiangkap caah ṭih a nung tukmi a si i kan tei zau lo si ahcun ka tampi kan tuar rih lai. A ruang cu khatlei kam ahcun ralbawi le ralbawi pawl mu an mawh an mawh lo ka tinak cu thimnak tal kan tuah la le hi thilrit pi hi muihnak chungpi hin kan luat cang lai kan chuak cang lai cozah kan dir lai i khi kan i nuam cang lai ṭha tein ram kan uk khawh cang lai ti kha an ruahmi sinan atu asinai sai la mah hlan i an an buainak le an sunghnak pawl kha cu um ko rih seh Thimnak an van tuah hnu atu tiang ah hin China le Russia lawng nih kan cohlan thimnak tuah kan lawmhpi ti kha acu Belarus mah ram thum lawnglawng nih hin ralhrang nih tuahmi thimnak an cohlan. India hi atu tiang ka cohlang ti zong te lo ka cohlang lo ti zong te lo Kawlram thimnak kong he pehtlai India he tu tiang dai tein um. Zeitindah thil sining a si lai ti kha a ngiat cuahmah lio si India he a zer takmi si. E UN zong nih atu tiang Kawlram thimnak kong pehtlai zeihmah an thenhmi kha an cohlannak le an lawmhpinak an thenhmi um lo. U Caw Mu Htun UN ah Kawlram aiawh in a ṭhumi U Caw Mu Htun a chimmi cu UN ah hin biachimnak nawl palai dirhmun in biachimnak nawl kan ngeih peng khawh nakhnga ding caah kum thum chung hi NUG nih dollar ting thum ting thum in kum thum chung hi tangka kan tun peng. A ruang cu atu ralhrang cozah nih an pe ti lo, UN ah tangka an pe kho ti lo. Cu lio ah cun NUG tu nih khan dollar ting thum kum khat ah ting thum ting thum khan kum thum chung kha kan pek cang e ti kha U Caw Mu Htun nih khan a chim. Atu tiang NUG palai kan ti ko la cu U Caw Mu Htun cu mu mah kha UN ah a ṭhu rih. Ralhrang cozah nih atu tiang UN ah siseh, UN nih ṭengnge pawl tahchunhnak ah UNHCR hei ti bantuk le ILO hei ti bantuk pawl ah zong ah khan ṭhutdan a ngei kho lo. UN cu chim hlah, atu i Southeast Asian ram hmanh ah khan ram hmanh ah khan atu ralhrang an tuahmi thimnak a cohlang lomi ram an tampi. Khakha si tikah thimnak a tuahmi hi a zeitem hmanh in a duhning le a ruahning khan a hlawh a tling kho lo. Amah nih cun ka tuah teinak kan hmuh an ti ko nain a duhning ka a si naisai lo i a thin a hun tuk lai ning le a lung a fah tuk lai ning hi a mak lai. Cu pinah hmunkip ah khin a ralkap an sung thluahmah, an thi thluahmah. Sakhan a fa a ngan mipi ralkap nih an lak thluahmah tikah a ingpuan le a thinhun a lungrawh ai phua i cu tikah cun hriamnam ṭha ngeimi kan ti cu thinhun lungfah lungrawh in ingpuan in biakhiahnak a tuah cang tikah hmunkip ah vanlawng bom thla hna u ti kha a si ko cu. Cucaah cun hi bantuk vanlawng bom thlaknak in kan luat khawh nakhnga ding caah cun rianrang tein kan tei hau ti kha chim lengmang mi kha a si. Le mah te cu pakhatnak ah khan kan van hrawm duhmi hna si kha. Thawngpang dang ah kan van kal hna lai. Nizan cu Canada ah meithal kahnak a phan i minung pariat an thi. Cheukhat nih 13 an thi timi, cheukhat 12 an thi timi, cheukhat nih paruk a thi timi an um le cheu pariat a thi ti pariat a thi ti a ṭialmi hi an tam cem i nizan Canada ramchung British Columbia ah khan sianginn ah meithal kahnak a um. Meithal le kaptu hi nu a si i kum 18 a si. Le hika hmanthlak an van langhtermi te khi a si i palik bawipa nih a chim ning ahcun nu hrinnak in a chuahnak ahcun pa a si e ti. E a si a hnu ah khan pa in nu um in a ummi a si tiah a ti i lungthin lei ruahnak lei ah zawtnak damlonak a ngeimi a si tiah a ti. A nu amah hringtu a nu zong kha a thah chih i meithal a kah chih i a ṭa tawon kuai kan ti la cuti a khausen a ṭa zong kha a cheu cun a step brothers an ti la mu ma zong kha a thah chih. Cu lawng si loin sianginn ah meithal kahnak hna khan minung paruk kha a hmun ah an thi tiah news tampi nih an ṭial i mah thawngpang hi tu lio ahcun vawleicung thawngpang ah a lar ngaingaimi thawngpang pakhat a si. Ahodah a si ti kha an van hlathlai tikah cun mah minu te hi a min kha Jesse Jesse Vance Ross Saylor ti a si i kum 18 ngakchia a si. Le zei ruangah thla meithal kahnak a tuah timi hi an check tikah cun a lung a rak dam lo, a thluak a ruahnak a rak dam lomi mental illness, mental disease a ngeimi a rak si ti kha thiamsang hna nih khan an hmuhmi a si. Le amah zong hi ai that ve, a nunnak ai la ve i a thi ve. Cuticun si i Canada ram hi kan zoh tikah US nak US bantukin mipi nih meithal ngeih khawh ve, tlaih khawh ve, cawk khawh ve si. Asinain US nakin tampi an strict. License ṭha tein vei ngaih ahcun meithal ah khan mu duh paoh meithal kha duhmi paoh kha cawk khawh a si lo. Hiti bantuk kha US nak tampi an strict nain an strict tikah US nak hin US bantuk hin meithal kahnak hei ti bantuk hi a um tuk lo. A caan caan te cun um pah ve nain US tluk hin a tam lo. Le tutan hi caan saupi meithal kahnak pumpak le pumpak i kahnak hiti bantuk cu um kho men asinain mibu lakah mass shooting timi mibu lak meithal kahnak ti bantuk mu caan saupi um ti lo hnu ah atu a van um si tikah hin Canada mipi an lau, vawleicung mipi an lau. A ruang cu meithal kap tu kum 18 ngakchia ngakchia si i cheukhat cun transgender an ti i pa si pa in nu ai thlengmi mu le mah thawngpang te hi ngaihchia ngaingai mi thawngpang si. Minung pakhat thluak hman lo, ruahnak dik lo ruangah miṭha sualnak ngei lomi hna an nunnak a liam tawnmi hi a poi ngaingaimi thil pakhat a si timi te kha hi thawngpang nih hin a van langhtermi si le thawngpang dang ah kan van kal ṭhan hna lai. Mah cucu US nih Nigeria ah ralkap 200 a thlah lai timi thawngpang te hi si i Thawngpang hi media tampi nih an van ṭial i ka van zoh lengmang tikah media nih hin an ṭialmi cu zahnih a thlah lai ti kha cheukhat an ṭial. Asinain cheukhat nih hin zeizat dah a thlah lai ti kha ai fiang lo ti si. Le cheukhat nih Nigeria i Khrihfa hna bawm dingah ṭanpi dingah US nih ralkap a thlah hna tiah a ṭialmi zong kha a chimmi zong kha an um. I asun amah Nigeria lei nih an van chim ning si ahcun khi bantukin vei dingah khan si loin Khrihfa hna bawmh dingah le ral doh ding sorry ral doh dingah si loin Nigeria ralkap pawl ṭha tein training pe dingah an ra lai ti kha Nigeria lei ṭuanvo ngeitu hna nih khan cun an chim. Hi media tam bik nih an ṭial ning tu ahcun Nigeria i tapung pawl doh dingah US ralkap kha an kal ti si. Mah cucu Nigeria hi tapung tampi an umnak a fawinak kan chim Islam mu Islamic ralhrang pawl tampi an umnak si i mah hna pawl Khrihfa a hremtu misual miṭhalo tapung pawl kha tampi an mah cucu Nigeria cozah nih ṭha tein a doh hna lo, ṭha tein a kham hna lo ruangah Khrihfa hremnak a chuakmi a si ti kha US cozah nih cun a hmuh ning le a ruah ning si. Asinain Nigeria cozah nih hin a ti vemi cu kan ram chungah atu bantuk misual miṭhalo ummi pawl a si khawh chungin kan doh i kan kham peng ve ko hna ee tiah a ti. Tapung doh ding le kham ding ah hin bawmh kan herh lo, kanmah thazaang tein kan tuah khawh, kan kham khawh ti kha an chim peng ve. Asinain tutan ah hin US nih ralkap zahnih Nigeria a thlah lai ti a si tikah media tampi nih cun Nigeria ummi tapung pawl doh dingah a thlah hna ti a thlah lai ti si. Nigeria le cu tapung pawl doh dingah si loin kanmah ralkap pawl training ṭha tein pek dingah an ra ti kha an ti ve. Le zei a si hmanh ah mi hi Nigeria mi Khrihfa hna caah cun thawngpang ṭha pakhat cu si ko. Amah ralkap an phak hnu hnu cu tapung pawl zong kha an cawn deuh la ti an ralring deuh lai i Khrihfa hna ta cun tampi himnak zong kha um kho deuh mi si i Khrihfa hna ca thawngpang ṭha pakhat cu a si timi te kha van chim le van nin hrawmh hna ka duhmi si. Cun nihin ah khan House nih bill pakhat an pass mi a um. Mah cucu Save America Act ti si i mah hi a duhtu a lung a tlingmi 218 a lung a tling lomi 213 in khan House nih khan fehternak a tuah. Di lei nih hin an zate ti awk in an duh lo minung pakhat Henry Cuellar ti nih hin Republican lei ah khan a thlak vote a thlak. A sullam cu Save America Act kha di lei minung pakhat te lawng nih a lung a tling. Asinain House kha House ah ar lei kha an tam caah ar lei nih khan an tei hna i mah Save America Act kha an fehter khawhmi si. Cucu hi Save America Act hi zei bantuk dah a si timi kha kan i fian lo sual ah tlawmpal fianternak ka van tuah ta lai i mah hihi Safeguarding American Voter Eligibility Act ti si i Texas i R palai a simi Chip Roy nih a rak chuahpimi si. 2025 April thla ah khan House nih an rak pass cang nain Senate a phan kho lo, Senate ah an phanhpi kho lo. An phanhpi nain a hlawhtlin lo ruang am a si an rak khi an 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 pass thai lo kan ti la cu an a len thai lo mah khakha a si i tutan hi an van chuahpi an van chuahpi ṭhan tikah nihin kha an cei tikah kha an vote tikah khan House nih an tei hna caah an van fehtermi kha a si. Le hihi zeidah a si kan ti si ahcun thimnak tuah tikah federal election thimnak tuah tikah hin vote a thlatu hna nih American citizen an si ko timi kha pakhatkhat in langhter hrimhrim ding ti kha si. Mah hlan ah khan cun vote cu thimnak ah vote cu American citizen a si lomi nih cun thlak khawh si lo cu mu. Citizen nih khan thlak kha a si. Asinain citizen a si lomi zong nih ningcang lo in vote kha thlakmi tampi a rak um lengmang. I cu bantuk cu thimnak kha him tein a kal khawh i a tluan khawh nakhnga ding caah cun vote a thlami hna nih citizen an si ko timi kha thil pakhatkhat in an langhter hrimhrim hau ti si. Cucaah cun mi hihi D lei pawl nih cun an duh lo taktak. A ruang cu tu hi midterm election um lai. Cu midterm election hrimhrim ahcun atu bantukin voter ID vote a pemi hna nih citizen an sinak an langhter lo si ahcun citizen a si lomi pawl nih khan tampi nih vote an pek kho hrokhrawl in mu. Kha vote an pek khawh si ahcun an ruah lo an ruah lo ning khan an ruah lo ning khan ar pawl kha an sung kho. Di nih khan teinak hmuh viar khawh a si. Maka kha si ca tu he ar pawl nih cun an hnawh nam tuk le hi hi X hi hi bill he kan pass kho sual lai lo kan hmang kho sual lai lo ti kha an thin a phang tuk le ti an hnawh nam tuk i midterm election um hlan ah a rianrannak khan ti an van tuahnak si ti kha tampi in an soisel mi hna si. Le thil ṭha ngai cu a si ko tiah ka ruah. A ruang cu a dikmi si i US President Trump nih a chimmi cu US ram kongkau biakhiahnak cu US citizen a simi hna lawng nih an tuah ding si. Mah hlan thimnak tuanbia zoh tikah citizen a si lomi tampi nih vote an pek lengmang. Khakha Trump nih siseh, Arlei nih siseh an duh bak lomi, an huat pengmi, an doh pengmi kha a si. Tutan cu voter ID kha langhter a si lai tikah citizen a si lomi nih cun a zeite hmanh in vote pek kha a ngah ti lai lo. An kham khawh cang lai kan ti, kan ti lai cu. Le citizen na sinak cu zeitin thlan na langhter lai? Pakhatnak cu birth certificate ma kha khan na langhter. Pahnihnak cu passport na langhter hau. Le real ID timi kha cu uh, nih khan cun a langhter kho ngai lo. A ruang cu real ID cu citizen a si lomi zong nih ngeih kha a si ko cu mu. Cucaah citizen na sinak cu zeitin na langhter lai ti si ahcun pakhatnak ah hmuaisayin na chuahkehnak cazin kha birth certificate kha na langhter lai. Cucu birth certificate na ngeih lo zong le passport na ngeih si ahcun citizen na sinak kha a fiang. Za za a fiangmi si. Asinain khatlei kam ahcun tihin um ve. US ram chungah hin citizen a si ko nain passport a ngei lomi hi million 23 leng an um ve ti si. Mah pawl nih khan birth certificate hna an ngeih si ah khan cun ai zia nain an ngeih lo lebang ahcun passport a ngei lomi pawl nih khan vote pek khawh lo non um lai. Cun million pathum leng nih hin birth certificate hi an ngei ti lo e ti upa lei pawl zong mu birth certificate a thlaumi hi ti bantuk zong tampi um ve la cu. Kha pawl nih khan birth certificate zong kha minung tampi nih khan an ngei hoi ti lo. Passport zong a ngei lomi, birth certificate zong a nei lomi caah khan cun vote thlak khawh si lai lo ti citizen si ko zong ah vote thlak khawh si lai lo tinak si cu. Le kha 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 li kha zawn te ah khan cun a van buaithlak ngai ve. Asinain US thimnak ah hin phungning lo in US a ummi hna le phungning a si ko zong ah US citizen a si lomi hna nih an i thlak i vote an an i tel ve khawh lonak ding caah a biapimi cu voter ID langhter kha citizen sinak langhter kha a si. Mah cucu atu House nih an pass cang i Senate ah a kal lai. Senate nih an phat a si ahcun president minthut lawng kha a si cang. Senate ah hin zeitindah a si lai ti kha cu chim awk ṭha rih lo i tu House an phat Senate ah a kal dingmi kha a si. Le mah te cu zeitin thlan na ruah ve? US kan um i US rammi kan si ahcun vote thlaknak nawl kan ngei. Asinain atu i Save America Act ning si khan cun passport le uh, hika ah ramdang in a rak ra i hika citizen a sok i a ngah chommi caah khan cun birth certificate cu kan nei ti lo cu kan ngeih ti lo caah passport kan ngeih lawngah vote kan thla kho lai tinak si cu. Na amah hika a rak chuakmi hna kha cu passport an ngeih lo zongah birth certificate an ngeih si ah khan cun vote an thla kho tinak si. Lama cu Trump nih atu hi uh, senator pawl kha Trump nih timi hna cu delay cu delay ve hna sel ar lei amah a party lei ko pawl kha mu hi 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 bill hi dohkalh lei in vote nan thlak duh lo lei in vote nan thlak sual bak si ahcun ar kan lo cikcek la hi aw. A thin a phak tuk midterm i sung lai kha thin phak tuk. Zeiruang thla thin phan ti si ahcun midterm ah ar an sung i di nih lei nih tam deuh teinak kan hmuh sual si ahcun House ah siseh, Senate ah siseh, amah kha impeachment fawi te khan tuah khawh a si. Impeachment an tuah sual ah khan cun a lo cang lai. Mah kha kha a si i ka ṭam a tin hlan ah impeachment ka tuah sual lai ti kha a phan bikmi si. Tutan midterm hi President Trump caah siseh, ar lei mi dangdang ca zong a biapi ngaingai mi si i cu ahcun ningcang loin vote peknak le thimnak um lonak ding caah atu American Save American Act hi an van tuahnak a si, an van chuahpinak a si timi te kha van hrawmh ka duhmi hna si. Le tutan kan thawng chimnak cu mah vial kha van si seh law ka bia ka thawng chimnak rak ngaitu nan dihlak cungah ka lawm. Pathian an damnak a kan pek lai i video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak mangṭha chun ṭha dih hna u.